Ya, ini kita bahas nih, saudara. Maaf sebelumnya, ini dalam pembelajaran ya. Bagaimana seorang anak ya, anak ABG. Dan apabila dia ditodong nih, ya apabila todong, kebanyakan mayoritas dia tarik. Coba diperagain kalau ditarik gimana? Nah, ini. Nah, pelan-pelan tong, jadi sakit. Iya, badan. Jadi kebanyakan satu mayoritas itu. Nah, kebanyakan ya di jalan. Nah, sekarang kalau apabila dia dipukul. Sekarang bagaimana kalau dia dipukul? Nah. Wes, sudah ada, cukup. Satu itu. Kedua, ya. Kan kebanyakan kan mayoritas kan habis mukul, nih jatuh, nendang dia. Nah, contohnya ya pas dipukul, ya kan pas mukul buat aja nih orang rata-rata mayoritas, kenapa kita harus belajar bela diri? Ya harus bisa bela diri walaupun sedikit. Ya biar kita tuh paham, tahu kalau kita dipukul kita bisa ngelesnya kemana kemananya. Itu dia. Nah, kalau dia dipukul, nah coba dipukul, ya. Nah, dia pasti tahu. Nah, ya habis. Nah, lalu hop hop udah. Lalu ditendang. Umpamanya ditendang, ya coba tendang. Nah, ini habis. Oke, saudara, ya. Ini kita kedatangan teman, ini teman, ya, wis, teman kita, ya, dari Pandeglang, oke. Salam hormat dari Pandeglang, ya. Oke, jadi kebanyakan mayoritas ini mah, jadi kita juga nih yang turun. Jadi kita dipukul sama ini, sama dia nih, tunggu. Ini kita ngilangin dia, langsung ke sini. Nah, umpamanya ini kita tangkis. Nah, tuh. Ini tuh. Gitu. Contoh. Nah, makanya nih ini dia. Nah, pas kita pukul, bat, mukul. Ini kita habis lagi. Nah. Biarpun ini kita, ini pasti hilang sama dia, dihilang, disosot. Tuh. Nah, masuk langsung ke dadanya. Masuk. Oke. Contohnya ini tadi abang kita ini, ya Bang Bule alias Ahmad Sobirin. Oke, Bang Ahmad Sobirin. Coba sekali lagi dipukul lagi. Wah. Wes. Nah. Diri kita yang ngelindungin siapa lagi, orang lain nggak mungkin. Wes. Nah. Ini sakit banget ini, kepelintir. Oke. Tuh. Ini, tuh. Ini dada saya. Ya. Umpamanya kita hilangin. Set, sikut. Nah. Ya. Sekarang kalau kita ya dibekep. Coba bekep, Bang. Nah, ini gimana caranya? Wah, ikut. Wow. Nah, kan dia kenapa? Udah dia jatuh begini, ini ngikut. Ngikut. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu lagi dengan saya, ya, Saiful Anwar, ya. Ya, di video kali ini di channel Bambu Larangan ya akan menampilkan bagaimana cara kita ya belajar masuknya serangan dan tangkisan ya dengan pukulan ya nggak terlalu cepat. Iya, ya, kita belajar ya, kita sama-sama belajar, kita olahraga. Iya. Oke, jangan kemana-mana, saksikan terus dan ikutin terus di channel Bambu Larangan. Oke. Tong sini, tong. Yang pertama, saudara, ya yang pertama ini pukulan ada, ya pukulan ada banyak sekali pukulan. Ada pukulan luar, samping, perut, atas, kiri, belakang. Nih, ini dengan pukulan yang nggak terlalu cepat, ya biar saudara-saudara bisa belajar, mempelajarinya dan memahaminya. Iya, yang pertama pukulan masuknya, masuk tong. Nah, oke. Kalau misalkan kita, nah, Oke. Jadi saudara, ya, ini mah kita belajar ya, belajar bagaimana caranya. Ya, bagaimana caranya kalau anak ini dipukul. Bagaimana cara dia nangisnya? Bagaimana cara dia hilangin pukulan kitanya gitu, nggak biar supaya dia nggak kena. Ya, ini pasti masuk lagi dia. Nah, oke, satu. Oke, belajar ya, belajar bagaimana cara kita bertahan apabila kita di jalan ya, di jalan. Nah, kita di jalanan atau kita di mana gitu, di jalan ya. Jadi apabila kita dijahatin, terancam diri kita, bagaimana cara kita menghadapinya itu. Ya makanya di sini kita belajar masuk, pukulan, nyerang, bertahan. Oke, satu pukul dari samping. Kenapa bisa dari samping? Ini ya, ambil, masuk, ambil lagi ya, tangannya kita, saudara maaf nih, satu ini ya, kedua ini, ini tuh, maksudnya ini nih tuh, hangnya dia tuh, jangan. Oke, sekarang pukul dong. Satu, dua, nah, tiga. Oke, baik, saudara. Ya, kebanyakan mayoritas sekarang zaman sekarang nih, ya, pukul. Nah, zaman sekarang, iya, kebanyakan mukulnya muka. Iya, habis mukul muka, tek tek tendang tuh. Nah, ini kebanyakan. Banyak sekali. Ya, apabila diri kita terancam gitu. Kayak gua. Iganya kita sikut. Waktu kakinya kita injak. Gitu. Dia mah kadang-kadang kalau diajarin nih, ya mukul-mukul beneran, kagak pakai perkiraan, gedik-gedik beneran. Iya, bukannya kitanya yang rugi. Iya, bener-bener. Iya. Bercanda, saudara. Dari pukul dong. Satu dari sini, kedua. Ya, tuh. Cuman ingat, tangan dia kita pegang. Iya tuh. Lagi. Satu, masuk, pegang. Nah, udah begini nih, sama. Tuh. Ambil sendinya. Sendinya kita ambil. Udah sendinya kita ambil, kan dilepas nih, copot nih tuh. Masuk. Gitu. Iya. Dicabut lagi sama dia. Cabut tuh. Tuh. Coba sekarang dia. Ya, tuh. Tuh. Dua. Nah, kan tangis lagi nih. Nah. Ayo, nih kita beli lagi nih. Nah. Nah, tuh. Nah, begitu. Jadi saudara, ya, kita di sini belajar ya, belajar bagaimana cara kita mengantisipasi apabila diri kita terancam di jalan. Sekali lagi nih, kenapa orang kebanyakan begini? Kalau kita pukul begini, nih pukul, ini pasti udah duluan, gitu, duluan. Jadi begitu saudara. Ya banyak sekali. Ya. Serangan, pukulan, tangkisan luar dalam. Iya. Jadi kadang-kadang apa yang kita incer? Apa kebanyakan nih? Dada. Dada. Nih satu, ini dua, di bawah pusar, tiga, sama kemaluan. Ya sama kemaluan sama ulat besar nih. Dua. Satu, dua, tiga, empat, dagu, lima, dada, ulu hati, di bawah pusar, kemaluan. Iya. Oke, saudara, mungkin hanya itu aja yang kami bisa lakukan di video kami ini. Ya, Apabila di video kami ini banyak kekurangan atau kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara dimanapun Anda berada, kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Usikum wa nafsi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.